Bocah, ya itu ponakannya Encing saya palakin, siapa namanya tuh? Ah, Romli. Romli, nih iya, kita palakin. Sekarang udah hidupnya enak banget. Dan waktu itu nih saya tuh pas pertobatannya bener-bener waktu ketemu Mas Gito Rolis. Pak, Lah ini udah terbuka. Bukan jendelanya. Acara kita dibuka. Oh, oke, kalau begitu balik lagi ame kita bareng di madep belakang. Percuma madep depan kalau kagak ada yang kenal. Yo, cakep banget. Ah. Ah, ini udah video keberapa kita kagak tahu nih. Nggak tahu nih. Produktif juga kita nih Produktif. sebagai YouTuber nih. Iya dong. Hah? Kan kita mau ngalahin itu Atta Halilintar. Oh, bentar lagi kita kalahin Atta Halilintar. Bah. Ya, makanya jangan lupa nih di subscribe dulu. Bener. Ya. Subscribe gratis tuh, tibang subscribe tinggal mencet tombol doang, apa susahnya ya enggak? Betul. Kita Iyalah. juga pengen kaya. Ya iya, makanya kita doain juga yang nonton juga biar pada kaya. Amin. Amin. Biar sama-sama kaya ya. Bener. Ini seger gini, Cing, enak gitu kalau ngobrol begini gitu biar ngablak gitu. Jadi ada hawa masuk, kita bisa mandangin tembok juga sih sebenarnya mah. Ah, iyalah. Emang rumah gue yang begini konsepnya. Emang kan belum kaya kita. Ntar Oh, mah kalau iya. kita udah dapet duit AdSense nih, Ini dicakep. kita rombak nih. Jadi apaan? Hah? Jadi apaan? Temboknya gue majuin. Ah, iyalah. Hah? Agak bisa buka ini ntar. Enggak, gua buat ntar pemandangan. Iya dong. Gue pindahin gunung kemari. Nah, cakep itu. Gunung Sehari. Ya, iyalah. Sama tempat pijitnya sekalian. Emang ada tempat pijit di sono, Cing? Ya. Encing mau tahu dari temen Encing yang sering mondar-mandir ke sono lewat. Encing mah kagak paham yang begitu-begituan. Masa Encing tahu di sono ada yang namanya fashion spa? Nah. Encing mah kagak tahu. Hah? Lu sama Encing lu seujon aja lu. Kagak, orang nanya dong ya. Hah? Tibang nanya dong ya dikata seujon, heran. Jangan kenceng-kenceng ngomongnya, Encing lagi kurang sehat. Lah, kenapa? Perut Encing sakit mulu dari kemarin, makan kagak enak. Perut Abis makan mual, abis makan mual. Asam lambung berarti itu Kayaknya mah. mah. Iya kan? Encing kagak nafsu makan nih sekarang, makanya lemes banget Encing sebenarnya mah. Ini cuman lantaran konten YouTube pengen cepet-cepet dapet duit aja nih. Jadi Encing mau, padahal mah lemes banget Encing ini. Ya apa, Kim? Nah, udah obat segala macam obat Encing coba kagak manjur. Lah, masa iya minum obat kagak manjur? Masih puyeng aja pala ini, lantaran perut kosong kali ya. Lah lu mau puyeng emang kagak ada penghasilan kali. Itu mah tiap hari. Kalau puyeng itu mah tiap hari. Enggak, mah ini mah kayaknya puyengnya medis. Bukan karena lantaran kagak punya duit, medis ini mah. Ah, iyalah. Makanya tapi Encing nih pengen, Encing mah inget kayaknya Encing manjurnya sama yang herbal-herbal. Hah? Herbal. Herbal? Iya. Apaan sih? Itu yang bakal bangun rumah. Yang ganti bata merah. Aduh, itu apa ya namanya? Apa sih namanya? Herbal. Oh iya, Apa ya lu? Gue juga yang benerin. Kan jadi kagak tektok. Emang goblok banget lu jadi ponakan. Gue demen banget kalau lu udah ngatain gue goblok lah. Orang gue goblok juga gara-gara. mah pengennya minum yang herbal-herbal. Nanti Nah. inget nih. Ya udah, mau yang dibeliin kontrak. Enggak usah beli. Yang kontrak di atas tuh Ah. ada tuh yang jualan herbal. Cuman dari kemarin Cing kagak ngeliat, apa dia sibuk mulu nganterin obat kemana. Lah, iya, Encing makanya. lagi butuh dia kagak lewat. Dan kemarin lewat mulu, Encing kagak butuh. Emang pengen kayak begitu ya? Kayak tukang sol sepatu. Iya bener. Si Cing ya? Iya. Ya apa Cing? Lalu yang dagang herbal kan? Bukan. Dagang herbal. Herbal, iya herbal. Gak kata gua Samson kali makan herbal. Lihat bang, Bang. cium tangan bang. Kebalik. Nah iya nih. Gimana, abang, gimana? Abang Didit ya pak nama lu? Oh, Aliando. Aliando bawa tas lu. Hah? Iya, baru ini ya. Mau naik KRL lu? Ya, iya gitu mau ke Pondok Ranji, mau naik Kita tas KRL. taruh depan, takut ada copet. Takut bang. Cing emang apa? Dari tadi mukanya raut wajahnya tuh kurang bercahaya. Anjing, Kan encing tadi ngomong sama ponakan encing, encing lagi kurang sehat. Lagi sakit perut Perut katanya, lagi Bang. kagak enak, kagak Habis nafsu salah. makan. Oh, salah makan kali. Hah? Salah makan. Justru kagak nafsu Ya Allah. makan. Biasanya Kalau coba- salah makan kan makannya nafsu, yang kita makan salah. Oh iya bener. Iya nggak? Kalau ini mah kagak nafsu makan, Ini perutnya mah kagak sakit. nafsu makan, emang kagak ada tenaga. Kalau Makan orang mual, sini makan bilang mual. mah sakit lambung, sakit emak. Oh, kan? Iya. Kata Aye juga apa? Oh. Lambung. Coba lihat tangannya sini. Pegang saya. Mau diramal nih dia. Apaan sih? Lah kan gua sakit, Dia ini kan tukang obat. gua sakit lambung masih minta tangan kan mau diramal Iya, gua. dulu. Diramal, lu mah. Ampun, kebanyakan nonton sinetron lu. Lah kan kalau orang minta tangan biasanya diramal, yud, di Udah sini makin tangannya. nurut, coba nurut dulu. Coba, nah, Lah iya, set. anyep kayak begini. Emang tadi udah makan apa belum? Belum. Oh, ya lantaran juga gua kagak nafsu, pan makan mual, makan Orang mual. mah nih kalau misalkan lagi kayak begitu dinafsu-nafsuin, misalkan nih makannya mah jangan yang keras-keras, yang empuk-empuk. Kayak misalkan makannya apa? Paya tuh, asalkan jangan yang bergas. Tapi saya ada nih solusinya. Mau? Lu kayak iklan ya? Iya, begitu. Makanya gua sampai diem. Enggak, lu kayak yang di TV-TV. Kagak, enggak, bener saya mah ada. Kebetulan mah saya lagi bawa. Kalau buat encing mah udah dah. Kalau saya mau bagaimana? Ada Mas? obat. Ada 2 bulan kagak usah bayar kontrakan kali. Mahal amat harga herbalnya. Agak murah nih mah. Bulan kagak Ini bayar. kalau encing Mana- perutnya mana lagi redo sakit dia nih. mah. Sakit nih biasanya takutnya perutnya bebeng. Sebah nggak? Kayak pengen gitu. Iya begah. Iya, begah. Padahal mah kosong, kayak isinya mah kayak angin. Iya angin itu. Nah jangan sampai dilamen, ntar namanya kena angin ke dalon, tau angin ke dalon tuh. Angin apa sih? Lu angin yang udah lama di perut masuk angin itu bisa inian. Angin Bisa namanya duduk. angin duduk. Kalau angin duduk apa? Mati. Lah tinggal berdiri kita. Bodo amat. Kalau udah kagak tahu ya. Pak Haji Rohim. Haji Rohim yang Ini belakang rumah. iya, heeh. Emang apa? Kemarin kena angin duduk. Lah terus? Gue suruh diri sembuh. Ah, bodo amat, Cing. Lah angin duduk sih. Ya suruh berdiri. Is, iya lu. Lah angin dia angin silir-silir kali itu mah. Ah, ya pokoknya. Nah, nih, Cing minum aja nih. Apa Namanya ini? Stomapit. Ini cakep nih buat lambung. Ya, cakep banget. Paling pokoknya ini paling banyak orang cari. Nah, kebetulan kan rata-rata nih yang makin nih dokter, bidan, toko-toko herbal pada pakai ini semua gitu. Ini mah bukan iklan. Tapi ini herbal apa kimia nih? Herbal nih salah satunya di sini ada namanya kurkuma. Kurkuma tuh kalau kita bilang mah kunyit gitu. Ada zingibers. Oh iya. Cikiber. Zingibers. Apa sih? Cikiber. Masa Jahe. cikiber digiling jadi obat? Lah, ya itu Lu mah apaan, PA Ji? banget sih jadi anak. Itu tadi dia ngomong Ini begitu. kandungan obatnya nama latinnya. Ayo, nama apa? latinnya. Apa namanya? Ini tuh centella apa tuh? Centella. Asiatica herba gingiberis. Ya. Tahu aja. Gua bener ini. Lidah lu kagak nyetel, Ini Cing. gingiberis officinale var rubra rhizoma. Nah, Apa nih? itu salah satu dari herbal. Lu Nanya. tawa mulu. Ya lagi. Ini ponakan tawa mulu. Sok pinter Sambet banget kali ya. Cing. Habis Heran. ngeluarin Sule kayaknya dia. Lu Sule. Jadi tawa mulu lucu. Nih, atas ah ribet banget robo aja dah. Ini taruh-taruh. Ini selain encing minum stomapit, encing tambahin loedan. Bukan luidan, Hah? loedan. Lah, nggak cukup satu nih? Nggak cukup satu, karena kencing udah berapa hari nih kagak makan. Kagak makan nih kondisi badannya menurun. Minum loedan suplemen makanan. Oh, pengganti makanan Pengganti ceritanya makanan ini. betul, seger. Kandungannya ada nutrisinya pengganti makanan. Ah, Jadi cakep. walaupun kita kagak makan, bisa tetap Fit. apa namanya, terpenuhi Iya, kebutuhan. tercover. Oh. Begitu katanya mah. Ih, cakep banget padahal bentuknya kapsul ya. Bentuknya kapsul udah ekstrak, udah aman banget dah pokoknya dah. Iya. Ini kandungannya juga nih ada artos, pira, Ah, ilah. platensis, nigella sativa. Habatus sauda. Semen nih. Mana semen? Kata gua pondasi, bukan semen. Bukan semen. Ini Men, Nigelia sativa semen. semen, bukan semen. Oh. Semen lagi. Ih, lo kan isinya semen keras. Tapi bagus nih ya. Bagus banget, bagus banget. Jadi gua minumnya bagaimana nih? Minumnya nih, kencing minum 2, ini 2, pagi 2, siang 2, sore 2. Udah, gitu aja gampang. Sebelum makan. 3 kali berarti sehari. 3 kali sehari. Masing-masing 2 kapsul. 2 kapsul gitu. Emang yang rasanya cuma itu aja, nggak ada yang lain. Biar obat saya keluar semua. Ini mah romanya. Ini siapa Ini sih, Cing? nyumpain Enggak, maaf, maaf, maaf. Penyakitan. Bukan begitu ya, maaf. Namanya Ya tadi lu nawarin obat yang lain kan berarti lu nyumpahin gua sakit yang lain. Iya juga sih, itu ngomong batu cakep banget itu. Lu kagak tahu. Iya. Batu bacang ini. Bacan. Ya Bacan. ilah, lu mancing ampun nih anak baru biasa. Bacang yuk. Cing. Bacan. Lah kemarin gua beli isinya oncom. Cing, cing, cing. Cing tahu nggak bedanya monyet sama manusia? Nah, ini tebakan nih. Iya, Biasanya kalau iya. tebakan begini kalau kagak lucu, garing nih. Iya. Awas lu ya. Lucu nih, lucu. Lucu. Bedanya monyet sama manusia apa ya? Kagak tahu nih. Ya, masa kagak tahu. Kenapa? Manusia. Cing manusia bukan? Manusia. Pakai cincin kagak? Pakai. Gua Pakai. pakai. Monyet? Kagak. Yang mana yang kagak pakai cincin? Iya, iya. Mana makanya pakai cincin biar kagak kayak monyet. Bukan ngatain. Enggak, saya juga bawa batu Lu cincin. pakai cincin gua. Oh iya, kan ada Pengen satu. ngerasain jadi monyet. Makanya Pantat bang lu pakai merah. cincin. Iya. Nggak bisa. Hitam warna cincin lu. Ini mah kinyang kipar. Hah? Dari mana itu batu? Kinyang kipar. Hah? Ini kulon. Habis Ini kan makan. Bacan nih Iya. dari apa Pulau Bacan ada nih. Ini dari temen Cing nih. Cing mah sebenarnya kagak hobi begini-beginian, cuman dikasih ya, masa Cing tolak. Ya, iya. Bahar belum ada bahar. Pakai bahar dong. Anissa Bahar. Iya. Lu Bisa. jangan, ini mah channel bukan bahas cewek-cewek cakep. Gelang bahar. Oh, gelang Bahar. Iya. Mau make? Cing pernah punya, cuman Cing lupa naruhnya. Kagak Ya, bilang aja, lantas bae. Hah? Tuh, coba dijajalin, sedeng-sedengin. Makanya empel-empel, Cing punya, pelan-pelan. cuman Cing lupa. Ih, Ampun. Allah, Cing ganteng banget kayak jawara. Iya. Iya makanya itu cakep banget cing. Mau? Kagak. Itu keren cing, ganteng banget pakai begituan. Lah itu mah buset dah, cewek pasti pada langsung ini aja cing. Ya, ntar gua Iya. kasih lu gelang akar toge. Ya ilah. Orang ada akarnya toge, isinya akar semua, sebadan-badannya. Tahu lu mah ampun. Nggak, ini mah gua mumpung ada lu di sini nih. Iya, gimana? Emang kan gua tahu cerita lu dari orang-orang, kagak dari lu langsung. Wah, jangan pakai dengar kata cerita orang. Enggak, gua mah ini gua tahu, gua pengen tahu cerita lu. Kan kayaknya lu romannya bertransformasi nih. Iya. Ya ilah bahasa lu transformasi kayak ngerti aja lu. Ya, transformasi itu artinya perubahan. Oh, yes. Dari baik ke buruk. Kebalikannya dari buruk ke baik, bertransformasi namanya itu. Pinter juga lu. Nah, gua denger cerita lu. Kan dulu mah kan lu satu SMA sama ponakan gua. Lah, Yang lu udah kerja di di mana tuh dia? BUMN. Masya Allah. Saya mah, ya namanya saya Enggak, masih. sebentar dulu Nah, gua belum coba. selesai ngomong. Katanya dulu lu mah bocahnya bandel. Dulu lu preman, tukang malakin anak sekolah, Buset, beneran lu, Bang. tukang Hah? Beneran lu? Dulu itu mah dulu banget, udah lama banget. Jokin anak orang. Ntar dulu gua belum Iya. bisa ngomong. Gini gimana ceritanya lu bisa istilahnya hijrah nih. Iya kan, gue lihat hidup lu sekarang lurus banget. Gue demen sama yang begini-gini. Alhamdulillah kalau lu begitu. dagang herbal halal, ngebantu orang sakit tuh kan Iya. bagus. Iya bener sih. Nyari rezeki. Biar Bener. kate apa namanya lu mesti ke sono kemari ya kan, ngambil obat, ngantar obat, tapi lu ikhtiar yang bener. Terus gue lihat juga lu sekarang rajin sholat, Alhamdulillah. bersih muka lu kena air wudhu mulu. Mm-mm. Ini Ganteng dia ya? udah dicuci steam berapa kali begini aja mukanya. Tambahin kompon, Cing. Hah? Kasih kompon. Kasih gua Hah, elah punya encing ngatain mantap mulu. panci dikasih kompon. Tahu lu. Enggak, maksud gua gimana ceritanya lu dari dulu hidup lu istilahnya Belangsak lah gitu ya. begajulan ya kalau kata orang dulu ya. Mm-mm. Kan kalau namanya zaman sekolah mah istilahnya pentolan tuh ya. Iya. Siapa ya? Abang ini. Yang doyan tawuran tuh. Buset, Doyan ngeri amat. malak-malak. Aku denger cerita dulu dia begitu, sekarang apa? Lurus banget hidup lu, Tahu, boleh cerita. Bisa Boleh, dikit aja tapi jangan banyak. Iya, kalau Nah, enggak panjang-panjang channel kita. Iya, namanya saya banyak orang punya nama gitu ya. Heeh. Ya kalau nggak punya nama bukan orang namanya, Bang. Iya, masa orang dipanggil Oi baik kagak punya nama. Jadi waktu itu ceritanya tuh zaman saya masih SMA tuh Hah. namanya saya mah orang yang disegenin kali ya. Punya badan pawagan gede, ganteng lagi gitu. Nah, jadi orang-orang kesannya pada takut, padahal masih orangnya baik, pada ngejauhin saya. Ya, itulah yang dimanfaatin sama senior-senior. Dit, lu kan badan lu gede, jejek banget dah. Lu ituin dah kolekin, zaman dulu namanya kolekan. Kolekan. Gua kata mau kolekan buat veteran buat apaan gitu, buat apa namanya santunan nih, kagak, buat maboy. Lah, Iya, bener-bener. ya akhirnya mau gak mau, ya udahlah. Udah Gua juga, keterusan tuh. Iya, keterusan, dapat benefit juga buat gua sih, benefit, Ya, keuntungan. biasa. Iya, dapat keuntungan ya gua lakuin lah sampai ada tuh bocah, ya itu ponakannya Encing saya palakin, siapa namanya tuh? Ah, Romli. Romli nih, iya, kita palakin. Sekarang udah hidupnya enak banget. Dan waktu itu nih saya tuh pas pertobatannya bener-bener waktu ketemu Mas Gito Rolis almarhum. Almarhum. Iya. Almarhum, iya. Itu kita pulang habis, ini mah cerita beneran ini, Cing, Ah. gua kagak ngagul. Ini saya habis pulang dari dulu zaman sentro ya, Ah. ke Abing. Iya. Wah, Encing tahu doang Encing. Yuk. Kok bisa tahu lu, Cing? Encing tahu, Encing kan begini-begini teman Encing pada gaul, cuman Encing gak pernah diajak. Dan dangdut mulu, Pabilis sama SK. Di Centro Dharma Wangsa. Iya, ya, itu tahu. Tahu-tahuan dia mah. Encing Jangan-jangan bilang. yang sebelah sana yang pakai kopiah mulu di pojok kali. Kang parkir. Ya Allah. Jangan kasih tahu. Boleh Kenal banget. Nah, habis pulang dari situ, duit udah habis, udah cekak, gua kemana ya? Gua ke masjid. Ada masjid namanya 1M, saya duduk di situ. Hah? Habis mabuk gua sholat di sono. Sholat. Ah, buset. Lah orang di, aduh udah kagak punya temen nih. Kayaknya butuh. Ya udahlah gua sholat situ. Sana masih robek-robek tuh. Duduk, jogrok. Ada yang datang bawa bapak aki-aki. Ternyata gitu rolis. Tong, kalau besok kalau ngomongnya sholat, lo kalau besok sholat pakai sarung gitu kata dia. Iya. Ikut ngaji sono orang tua, ya ikut ngaji lah, bla bla, sampai kelar, sampai baik, sampai sekarang insya Allah, alhamdulillah. Gitu. Jadi momen emang bener-bener titik balik hidup. Titik lu balik tuh hidup. Pas lu abis pulang mabok Iya, di jangan, sentro. jangan di, itu kan tuh adik lagi diterkam itu mah. Iya kan itu masa lalu. Ini Iya, biar bener jadi ya. kisah hidup biar Iya. bisa dipelajari sama Iya. orang-orang. Buat ibroh. Buat Iya, ibroh, istilahnya. Iya, buat pelajaran. Pelajaran. Iya. Tapi istilahnya maksud gua nih ngasih tahu ke penonton kita nih bahwasanya ya anak muda zaman sekarang kan lu tahu pergaulannya kayak apa. Nah, ngeri. Tuanya kagak kepake, maksudnya kan gitu. Betul, Maksudnya betul, kan. betul, Cing. Jadi akhirnya kan apa yang udah lu lakuin saat kebandelan lu akhirnya kan lu sesalin gitu kan. Nggak ada manfaatnya. Iya. Maksudnya gitu. Jadi titik baliknya pas lu abis istilahnya dugem di sentro, terus Abis-abisan. lu ngerasa sepi hati lu Iya, gitu. kok ada Kok temen. gitu. Lu ke masjid, Iya, bener ketemu gitu. almarhum gitu, Rolis Rolis. gitu. Iya. Pantes adem banget muka lu, Bang. Bu, Masya Allah kita mau orang ya begitu dah. Iya, jadi lu nah pada saat momen itu kan biasanya kita dikasih apa ya? Penglihatan-penglihatan gitu, maksudnya kayak apa kalau ngerasa ya Allah gue udah dosa banget nih selama hidup gue begini. Iya, begini, Cing. Jadi pada waktu itu kita ngerasa tuh kita sendiri. Jadi yang namanya temen, ya itulah namanya temen ya, cuma ada temen semeja. Udah Maksudnya? kagak temen semeja begini. Kita lagi punya duit, ya meja kita kan penuh tuh. Oh. Iya, lah udah punya duit orang pada kabur. Iya. Makanya saya nggak punya teman. Lu nggak punya meja. Punya meja. Kagak punya duit Meja maksudnya. punya gua. Oh. Jadi lu nggak punya temen. Orang bagi apa duit itu? Hah? Biar punya meja. Ini kita juga lagi nyari duit bareng bikin itu. Oh iya. Maksud gue jangan dibiasain dimanjain, kita nyari duit bareng sendiri supaya lu tahu duit yang lu cari susah nih. Jadi lu ngabisinnya juga buat yang baik. Iya, Kalau jangan- kita manjain kita kasih duit ntar lu pakai mabok. Iya, ceramah mulu. Lah, lu nggak, emang apa kalau gua mabok ini aja abang ini abis mabok gitu kan? Iya. Jangan, orang boleh kagak bukan Jangan. begitu. Lah kagak begitu, kagak boleh. Jangan. Boleh. Kalau bisa mau baik-baik aja gitu lempeng-lempeng. Ya, kirain begitu juga. Nggak boleh lu, udah goblok mabok. Enggak mau, pedes bener dia. Udah biarin ini mah ponakan gua. Yang punya kontrakan emang yang pedes dia doang, tapi misalkan kita lagi ada butuh nih, Ci. Lah gua mah orang udah pada tahu gua mah pedes di omongan doang. Iya, Lagi bener. juga gua orang udah tahu mulut gua begini juga lantaran bercanda. Nah, iya bener, Orang bener, juga paham, kagak ada yang sakit hati sama gua. Kagak. Ini lantaran lu ponakan gua berani. Gua ngedidik lu nih biar bener. Lah iya gua juga tahu, gua mau gua terima dikatain goblok sama dia, yang ngajarin dia goblok. Lah udah jadi goblok dia. Gue. Oh. Ah, iya yang goblok maksudnya ngajarin. Ya udah, pokoknya Gitu. jangan deh lu Ah. ikutan mabuk-mabuk. Jadi Ya ceritanya enggak. Ya momen hijrah lu, momen tobat lu tuh pada saat itu. Udah Iya. berapa tahun tuh? Kalau dihitung mundur. Dihitung mundur berapa abad? Kira-kira di usia saya tuh usia 23 25 lah. Oh, sekarang? Masih muda. Baru 29. Alah. 33. Nah, gitu. Berarti udah lumayan ya. Iya, alhamdulillah. Sampai Tahun lebih. sekarang bener nih orang Istiqomah. lurus banget hidupnya istiqomah. Udah punya keluarga juga. Alhamdulillah udah punya. Udah punya bocah, udah punya anak, baru anak bini baru atu. Tuh. Kok baru Lu menambah lagi lu. Tahu lu. Maaf Om. Kagak. Kan Sama encing sih, kayak. bilang, kan kagak. Jangan kayak begitu. Kalau ada mah gak apa-apa, ya Allah. Lu, jangan dulu. Ini ikhtiar dulu yang benar. Ah, siap. Terus kalau Iya, Cing. emang ada jodohnya, baru dah. Lah dia mengajarin beneran, itu kata jangan. Bagaimana? Encing Hah? ngedukung aja yang begitu-gitu lu mah. Iya jangan deh, bukan jadi istri lu udah baik banget tuh sama lu, gue liat ngerawatin lu. Alhamdulillah. Sabar banget sama lu. Alhamdulillah. Tinggal-tinggal nganter herbal juga dia sabar banget. Iya. Nah, jadi makasih banget ini ya. Ah iya. Pokoknya diminumnya pokoknya sampai habis, jangan sampai kagak habis. Gitu kalau habis, ini mah kan kalau ini mah ya cuma buat testeran doang, besok mau bayar. Potong Jadi ini gratis nih. Dah udah gratis aja. Lu bisa aja lu. Paling ntar gue WA rekening. Cing. Lah anjing mah kagak punya rekening. Hah? Nah terus kalau misalkan mau kirim-kirim pakai apaan? Ya duit tinggal gua biasanya mah kencing naruh duit di peci. Kalau nggak di Ada selipan kali. peci nih, Ya. lu jangan lihat peci gua lu nggak tahu. Gua jadi tahu lu gua naruh duit di mana lu. Bodo amat biarin aja lu yang nyeplos sendiri emang enak. Besok-besok palingnya peci hilang itu isinya. Tahu. Nah, kok gua jadi ngasih tahu sih Lah, gua naruh duit di siapa mana. suruh? Lu mau naruh Lah di gua mana? naruh duit kalau nggak di lipetan peci, di lipetan sarung. Ya udah. Di lepetan sarung. Lah gua susah ngambilnya kalau di lepetan sarung mah. Kalau di peci mah lu taruh. Sangit baunya kalau Nah, taruh. iya makanya. Ah, besok gua kagak lepas-lepas peci gua. Ya ilah, nempel kayak sama pala lu. Hah? Biar nempel sama pala sono. Ini poin gua. Kagak, Cing. Itu dia emang ini ponakan gua emang bandel banget. Banyak Maksud lu banyak ajarin nih, istighfar. ajak ngaji segala macam. Ya udah ntar tinggal kita ngaji di majelis kan ada nih. Iya. Heeh. Ajak-ajak nih ini yang muda-muda begini emang yang perlu Iya, nih. belajar main pukul, sejalan dua jalan gitu. Yang Betawi ngajarin gitu dari dulu. Iya. Ngasosi, ngaji, sholat, silat. Tuh. Ngerti kagak lu? Lah lu ngajarin gua ngasok doang. Ngasok beneran ngasok ngajarinnya. Kagak ada kepanjangannya. Ngasosi. Iya, ngasok sih. Ya udah. Ya itu lu ngajarin gua. Emang bener-bener bebel ya punya ponakan tuh. Makasih banget Dit Iya, ya ah. udah mampir kemari. Ini udah mampir. Bagaimana sih orang yang ngontrak Bukan di yang atas? lu rumah lu di Iya. kontrakan gua Iya. ya maksudnya obatnya. Berhubung udah waktunya emang udah pengen ini banget nih. Yaudah, Takut ya. telat. Heeh. Ya udah deh, makasih. Iya. Dit. Bang, makasih ya Bang ya. Pamit ya. Ya, siap. Iya. Biar cepet sembuh dah. Baik jadi bocah, nurut. Iya, ngapa lu jadi Cukup, Cing. Gua juga. Waalaikumsalam. Ya, Makasih, Waalaikumsalam. Dit. Yuk. Hati, Bang. Iya. Ya, elah. Baik yang kontrak di sini mah. Ya udah, alhamdulillah dah. Minum yang bener. Kan Cing langsung minum ini. Iya, minum, makan yang bener. Jangan minum ininya doang, makannya kagak lu. Ya ntar kan kalau Cing udah minum ini baru makan enak, Yud. Ya udah makanya nurut ya. Udah, biar Udah. cepet sehat lagi dah. Alhamdulillah, dah, tutup dah tuh. Ya, terima kasih teman-teman yang udah nonton, ngeluangin waktunya, ngabisin kuotanya. Pokoknya jangan lupa di subscribe, di like, di share, dan juga komen. Ya, Iya. iklannya jangan di skip biar kita kaya, yang nonton juga biar pada kaya. Iya, buat lo yang kaget tadi pertama kali kita hadirin bintang tamu yang kagak terkenal, emang itu konsep kita. Di saat akun YouTube lain ngundang-undang artis terkenal, kita undang orang-orang yang tidak terkenal tapi punya story yang Nah. kagak kalah kece. Oke. Iya kan? Cakep. Artis mah nggak usah lagi diundang-undang Iya, di channel YouTube. bener. Kan dia udah emang terkenal sendiri. Iya kan, marah-marah lagi aja lu mah. Emang lantaran juga kita kagak punya teman artis. Nah, udah. Jadi gimana ngundangnya? Iya. Kita undang aja nih orang-orang yang kayak begini. Iya, yang ada pokoknya yang punya lewat. kisah hidup yang bisa jadi inspirasi buat orang-orang. Nah, bener gitu ya. Bahaya banget ya gue dikasih herbal, dikasih gelang akar bahar, no. Ini antara ngasih apa dia lupa nih diambil lagi nih. Ini jangan bilang-bilang nih, Iya. kayaknya dia lupa nih Romannya Iya. nih. Ya. Ntar kalau dia tahu diminta lagi. Ya udah ntar kan videonya tayang juga dia nonton, inget lagi. Iya juga sih. Ya Udah, udah. tutup aja Ya. makasih ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe Oke. channel YouTube kita. Sip. Sampai jumpa di madep belakang, percuma madep depan, kalau kagak ada yang kenal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.